Hayung ha sakao o naithok swngcharo achai phaimani ba buma bupha kwrwi hinwi sajakna bagwi de achai phaimani kwlaikha. O khorok bwrwi cherai bwsa bwsarok bui bai sajakna de tongkha buma bupha kwrwi, belai kheno khairogo. Buma bupha kwrwi khorok bwrwi cherai takhuk bukhuk chwngno chuba laimung tabuk phano thakyakho. Borokni kwpalni kothomano koktwmani phasingtwi nugwi tongnai hasteni Tiprasa maya gwnangrok yak phologwi swkangwi thanglaijao chubanani bagwi. Patimungni koktwmano chwng Daily Kokno News Channel no puila swkang thangwi nukhungni tei kubun lukurok bai takhuk bukhuk chwng bai kok salaiwi bongni kwpalni kothoma buma bupha kwrwi tangwi wngkha, aborokno siwi chwng luku bwskango phunugwi rimani borokni chubachu belai kheno nangwi tongkha hinwi. Bupha thwimani bisa kakha, buma thwimani talsa kana naikha, hati barnirok wngkhana. Haikheno aphuruni simi bumani langma ari phuruni simi chuba laimung thakyakho tabuk phano chubaino tonglaikho Tiprasa maya gwnang takhuk bukhuk chwng. Haikheno 20 October 2024 kokti salo rangchak jorani bodol hinwi o bodolni takhuk bukhuk chwngbo thangwi chuba laijakha. Hati som mosorok talang laiwi dal bidal nukhungni manwi khwnwi talangwi borok chuba laijakha. Buma bupha kwrwi cherai bwsarokni kami wngkha Hejamara D block bai khopjak Balurbon bisi Mura kami. Chwng tini sok paikha Mura bario, chini mwnai song belai kheno kharokma chichajak, tamni hwnkhe borokni bini baba tongo, bo kwrwi kha, hwnkhe bini ma bo bisi sal balokya kho, bongno yakar kwlang kha, hwnkhe tamni hwnkhe chini rangchak jorani group ni wngwi chwng je mansak bongno yak pholok kha, hwnkhe norok bo je chini bwkha gwnang maya gwnang rok norok bongno chuba di, borok belai kheno cherai cherai kho, borok ta kam khainani wngkoswi boya si wngya kho, hwnkhe saimano je buma bupha kwrwi omo bobo hai chwngbo obo hai khe wng haijak, hwnkhe je buma bupha kwrwi borok saimanai, hwnkhe belai kheno mwnai song chikon chikon kho khairokma sijajak. Norok je mansak bongno chuba phaidi, hwnkhe belai kheno chanai, jotono no. Chwng tabuk to ekbar puila haikha, hwnkhe chwng teisa next month rogo teisa phaiphinai, je mansak chwng aphuru bo phai chuba phainai, je chwng jephuru je mano aphuru somoi mano chwng phainai, choya win phainai, motamuti mane nai phainai bongno norok bo nai phaidi. Takhuk norok khe bo bodol ni wngkha? Chwng rangchak jorani bodol, chini group tongo kaisa, hwnkhe chwng phailai mankha tini. Norok bahai khe sikha je oro omo hai wngjak hwnwi, borok nugwi phaimani? Oro je nukha je news o nukha tei social media tabuk joto norok to nukbai khna, hwnkhe chwng bo obo hai khe nukha, chwng tongwi maliya bongno aswk khe cherai cherai, chwng ma phailaikha.